Saya tidak akan bicara politik, tapi bicara Al-Quran. Nah, kalau ingin sukses jadi anggota DPR, ingin sukses jadi wali kota, ingin sukses jadi bupati, ingin sukses jadi gubernur, ingin sukses jadi perdana menteri, ingin sukses jadi presiden, tirulah Nabi Sulaiman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Terima kasih. Kalau ndak terdengar, itu dakwah ndak akan sampai. Batu Payuang di Koto Tangah, dalam lareh Sago Laban, tataplah kito balinduang kapado Allah, supayo kito jan dibuluihan setan. Amin lah. Yang saya hormati anak ambo, Datuak Pangeran Nan Putiah. Beliau sudah dua kali periode dipilih dek urang Sago Laban untuk menjadi anggota DPRD. Nyo ingin naiak kelas, pindah dari kantuanyo di, anu, di Bukik Limau, ingin pindah ka Khatib Sulaiman. Iya kan? Jadi mudah-mudahan cito-citonyo ko tapakai, tacapai, ndak tapakai doh, tacapai. Tentu tu bapulang ka urang banyak. Sabab ma nan tinggi anggota DPR jo rakyat? Tinggi rakyat. Jadi bisa nyo naiak ka ateh kalau dipiliah dek rakyat. Lah bara kali ambo sajak dari Situjuah Gadang, Situjuah Batu, Situjuah Banda Dalam, tamasuak lareh Sago Laban. Ya kan? Itu nyo nan mamfasilitasi wirid ko. Dan channelnyo tinggi, bisa dapek ambo dinyo. Nah, jadi urang channel tinggi ko ndak baa dipiliah-piliah ko. Walaupun kampanye ndak buliah, ko manuruik ambo, mancaliak contoh ka nan sudah, mancaliak tuah ka nan manang. Ibu alah pai ka Danau Singkarak? Alah, lai dapek pantunnyo? Lah salamo ko iduik indak tahu pantunnyo. Bialah pai ka sinan. Ambo tunjuak lai ambo. Taganang aia Danau Singkarak. Bacolah. Iliran Batang Ombilin. Dek lai ado nan di awak, jan mancaliak ka urang lain. Tu pantun ambo aja, dek ndak tantu. Bisuak jo lupo jo pantun tu ndak? Yang kita hormati Inyiak Wali Nagari, Ketua Bamus, seluruh bapak-bapak pemuka masyarakat, wali jorong, wali nagari sekecamatan Lareh Sago Laban kalau datang, mudah-mudahan aman menjalankan tugas, Pak. Ambo doakan ndak ado wali nagari di 50 Kota ko nan masuak pinjaro. Sabab lah banyak lo kini, Pak. Uang nan samiliar tu nyo pakai untuak babini je lai. Ni bapak-bapak dan ibu. Ha. Masuak pinjaro. Tu tamasuak kawan ambo nyo pansiun di PT Kasar, ya kan? Atau jadi wali nagari di kampuang. Ha, satahun sajo masuak pinjaro. Alah. Ya kan? Jadi karajo ko nan elok-elok sajolah. Ibu ado nan jadi wali nagari? Jan dipakai untuak balaki duo pitih tu dah. Balaki baduo ndak buliah, pitih tapakai. Kalau duo laki balang anak, ceh. Kalau kami laki-laki, fitrahnyo babini duo. Galaknyo, Bu. Buliah tu, Pak Ustaz? Buliah. Ambo baca ayatnyo. Fankihu "Ma taba lakum minan nisa, matsna wa sulasa wa ruba." Nikahilah olehmu perempuan yang kamu suka kepadanya, dia suka pula kepada kamu. Berapa? Masna. Masna tu duo. Wa sulasa tigo. Jadi kalau ciek tu kurang tu. Ya kan? Wa ruba, ampek. Galaknyo sadonyo, Pak. Ayat tu alun sudah den baco lai, Pak. Jan galak ka galak. Ado sambuangnyo tu, Ustaz? Ado. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau takuik indak ka adil, ciek se lah kecek Allah. Sia urang sagolaban ko nan ka adil babini duo? Sadang ciek se bini baduto je. Ya kan? Ha, apo lai tu? Tu nan kaduo, finansial. Atau disabuik jo cash flow, atau dompet, atau puro, atau pitih. Urang dahulu manyimpan pitih tu di puro, urang kini di dompet. Isi dompet ko cukuik ndak untuak balanjo bini baduo? Ko paralu diparetongan. Iya kan? Jan dicubo-cubo se dulu. Ado lo pantunnyo. Lai dapek pantunnyo. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Batusangka, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Ba mangko di surau tingga lalok, bini nan tuo mausie, dek pitih ndak ado lai. Bini nan mudo mausie. Ah, katonyo, ko ayam ang ndak batalua ko doh lai, bakirok lah ang lai lah. Nyo mangangkang ang siko lai. Ah, ka lalok ka rumah dunsanak, ndak lo pernah mambantu dunsanak dulu doh. Iya kan? Ah, ka pai ka surau nan lai baunyi, awak ndak pandai azan, ndak pandai jadi imam. Karajo bampok sajo. Iya kan? Ah, tapaso lalok di surau tingga, baitu sajo di suduik. Akienyo sarawa lapang, badan kuruih, awak jadi kalau saketek, jadi jan duo bini lai mah. Iya. Ciek dah lah. Dia lah mati, indak dia ngerti lah mati. Iya. Iko ado jo bini, ado bini je. Lah, lamo pamandangan ibu. Ya kan? Tapi kok nyo cubo jo, bialah nak cubo. Itu kapalonyo nan ka tatunggiak ka bawah tu, caliak lah. Ya kan? Bu. Tapi ibu ambo agiah pilihan yo. Ado ampek curito nan ka ambo curitoan. Partamo, istri Nabi Nuh. Kiro-kiro istri Nabi Nuh ko kan suaminyo Nabi, Pak. Masuak sarugo ndak istrinyo? Iyo atau ndak? Indak. Ah, barati ibu lah mambaco sejarahnyo. Jadi, bia suami awak tu Nabi, kalau istri tu kafir, masuak narako. Sabananyo Nabi Nuh ndak amuah mancaraian istrinyo ko doh, Pak. Karano baribu tahun iduik, baratuih tahun. Sabab umuanyo panjang. Kalau umuanyo panjang, tu istrinyo panjang lo umuanyo. Nabi Nuh tu 1050 tahun. Diangkek jadi nabi umua 50. Bara tahun berdakwah tu? 1000. Tapi bininyo ndak tapatuah doh, Pak. Bukan ndak diaja, tapi ndak makan ajaran. Iya kan? Kutiko aia lah gadang, banjir lah naiak, kapa lah salasai dibuek, Diak, kito lah lamo barumah tanggo, Diak. Kalau indak ka ikuik agamo, udah indak lah. Tapi urang barumah tanggo ko salapiak sakatiduaran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Naiaklah ka ateh kapa ko, Diak, ndak sampai ati uda mancaliak adinda tenggelam beko dalam banjir. Lai tau ibu a jawek bininyo? Eh, Nuh, ang kok ka bakirok jo kapa buruak ang tu, pai se. Nan aden jan ang ajak lo ka ateh. Banyak gunuang nan ka den panjek tu. Iya kan? Tapi Nabi Nuh manangis. "Istriku, keluargaku, ya Allah." "Iyo," kecek Allah, "ambo tahu. Tetapi dia sudah durhaka kepadamu. Dia tidak akan terlepas dari." Ibu-ibu zaman kini ko dilatakan adolah Nabi di zaman awak ko. Dapek suami ibu nyo carian dek ayah Nabi, bangga ndak? Bangga. Ketua Bamus lah kiak lah Nabi. Ya kan? Apo lai jadi Nabi. Bu, suami ibu lah pakai baju saragam lah, ya. Kemudian turun naiak kantua pakai map tu lah pakai stempel lojek. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi ketua Bamus. Ado juo ini. Ado raso bangga suami awak tapakai di tangah masyarakat. Ndak urang sembarang urang suami awak tu. Khairun nas man yanfa'un nas. Sebaik-baik manusia bermanfaat bagi manusia lain. Ini rasul suaminya, dia tidak bangga, Pak. Ya kan? Ah, jadi di dunia ko ndak dapek bakandak awak iduik tu. Kok dapek di Nabi Nuh tu istri jo anaknyo kan patuah andaknyo. Ya kan? Tapi istri dan anaknya ndak mau ikut dia. Bu, lai ndak tagantuak? Sudah tu ado namonyo Abu Lahab. Iko samalang-malang umaik iduik di bumi ko. Bab itu, jo bini-bini masuak narako. Awak masuak narako, bini masuak narako. Di ma Pak Ustaz tahu? Bacolah ayatnyo. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahab. Wa imra'atuhu. Ini dia. Istrinya. Menyandang kayu api untuk menyalakan neraka itu. Fi jidiha hablum min masad. Ah, itulah samalang-malang urang suami istri masuak narako. Lah bara contohnyo? Duo. Ado nan katigo, Siti Aisyah, istri Fir'aun. Istri Fir'aun tu dek patuahnyo ka suami, Bu, dibuekan rumah dek Allah di dalam sarugo, rumah nan sarancak-rancaknyo. Jadi, ibu tirulah istri, elok-elok patuah ka suami. Kan? Ko nan bapakaian ati ayam ko, ibu-ibu ko. Kapalo julo-julo atau majelis taklim? Ha? Oh, wirid Yasin, kecek ambo kapalo julo-julo. Ah, patuah se ka suami yo, Bu. Tiru Ibu Aisyah. Nyo buekan dek Allah rumah rancak di sarugo. Aba patuahnyo Ibu Aisyah tu ka suaminyo, padahal suaminyo kapia mah. Taruih tiok pagi, kalau nyo ka mamasak, nyo tanyo lo, "Da Fir, a nan ka lamak samba ari kini, Da Fir?" Ah, co itu ibu istri Fir'aun. Ibu lai co itu ka suami? Ah, alhamdulillah. Kalau di kampuang ambo di Baso, ndak banyak urang nan co itu. Batanyo lakinyo, "A samba awak pagi ko?" "Ah, caliak salah di bawah tuduang tu, bara nan udah magiah pitihnyo." Itu masuak narako istri namo dia. Ya kan? Sumbang sajo jaweknyo. Kaum muslimin, ado nan kaampek, Nabi Ibrahim. Itu dari baliau jo bini baliau sampai cucu-cucunyo ka Nabi Muhammad masuak sarugo. Ama ibu piliah, sarupo Nabi Nuh, sarupo Abu Lahab, sarupo Fir'aun, sarupo Nabi Ibrahim. Tapi nyo babini duo. Ibu lah ngecek mamiliah Nabi Ibrahim. Lai talok, Bu, lai talok dek Bu, sarupo Nabi Ibrahim. Kan? Alah, ha? Ya, supaya jelas ya, saya bukan menjebak. Nabi Ibrahim tu nikah jo Siti Sarah sajak umua 25, lah sampai umua liau 100. Alah bara lamonyo tu? Lah 75 tahun, Pak. Tapi ndak dapek anak. Iya kan? Lah 75 tahun. Awak nan datang kini ko, ambo raso alun ado nan umua pernikahan 75 tahun. 50 tahun se, antah ado nan alah, antah alun. Alun lai kan? 50 tahun sudah nikah, lai iduik juo kaduonyo. Mungkin ndak ado kini ko doh. Sabab kalau ambo jumlahan umua, kalau awak banikah umua 25, 50 tahun sudah nikah, ya kan, kok lai 25 nikah tu, ah. Itulah 50 tahun sudah nikah. Lah 50, tapi sarik tu nyo, labiah-labiah urang kini. Nikah umua 37, umua 40. Banyak urang kini cito. Awak SD dulu anak, anak SD dulu lah mati. Ya kan? Ambo umua 55 dulu, tu lah salasai ambo minantu kalimo. Karano capek babini. Ya kan? Kini ado urang umua lah 69, angok lah sasak, lutuik lah sakik, anak ado juo SMP. Tu dek lamo babini. Iya kan? Jadi tamanuang-manuanglah Nabi Ibrahim ko sudah mandi sore. Iya kan? Nyo dakek di Siti Sarah, nyo uruik. Nah, jadi ibu kalau basuo, suami tamanuang-manuang, jan dipadia se. Dakek inyo. Ah, kato Siti Sarah, "Daim, dima gajah manyubarang, Daim, ambo caliak karuah aia di muaro." Tu kiro-kiro kok jo bahaso Minang. Ah, nan Daim pikian, mangko muram durja wajahnya. Begitu Mak Sarah, kito lah gaek-gaek, kito ndak dapek anak. Ambo ingin dapek anak agak sorang jadi laki-laki, nyo angkek dek Allah jadi rasul pangganti ambo. Ai, Ibu Sarah, kalau tamanuang sudah tu. Baa mangko tamanuang, kecek Nabi Ibrahim. Yo ndak mungkin rasonyo lai. Bab itu, ambo lah lamo kropos, monopos. Tapi ambo caliak Daim, urang gaek sarupo Daim sehat ko, babini jo nan mudo baranak. Bialah ambo korban untuak Daim. Korban a? Korban parasaan. Kalau minum madu manih Daim, pi kok dimadu? Pahit. Tapi untuk cintaku padamu, engkau ingin mendapat anak seorang rasul, saya akan berkorban untuk kakanda. Ambo cari ndak urang lain ka bini Uda. Sia? Anu apo dulu, anak angkek awak. Si Ajir? Iyo. Nyo lah gadih gadang rancak kini taat. Bialah ambo lamarkan. Apailah Siti Sarah malamar. Siti Ajir ko tingga di Mesir. Anyo lamar jo bahaso Mesir, ndak dapek dek ambo. Kito pindah se ka bahaso Minang. Iya kan? Badantuang badia dalam kabun di dakek lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun baniaik iyo dalam ati sajak di tahun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Ajir, mau ndak kamu mandampingi ayah angkatmu untuk istri kedua? Baitu saketek Siti Ajir. Kalau co itu anak ibu gadih ka dinikahan, tando amuah nyo. Tapi kalau manangih nyo, tando ndak amuah, ado jan dipaso. Itu keceknyo. Ya kan? Nyo baleh pantun, Ibu Sarah ko di Siti Ajir, lai dapek dek ibu? Di den ndak lo dapek nyo bahaso Mesir. Kito pindah se ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana kakak manembak, manembak indak jo peluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Saya bersedia mendampingi ayah angkat saya jadi istri kedua. Lai ndak baa di kakak, ndak baa doh, ambo bakorban untuak inyo. Ya kan? Ah, itu lah ibu tiru. Ndak ditagah laki babini, cek lah tu. Kan tambah ringan karajo awak tu. Nan biaso awak sorang sajo peloso. Ya kan? Aku ado cek lah. Bagati. Bagati itu tu tanyo urang Piaman. Bagati. Tu tanyo urang Piaman. Nah, tapi catatannya, Pak, lah 75 tahun. Ko Apak 75 hari lah bini, cek. Ya, 75 tahun alun dapek anak, tu ndak baa babini, cek. Ya kan? Iko 7 bulan baru lah bini, cek. Nah, jadi kaum muslimin, akhirnya Siti Hajar ini melahirkan anak diberi nama Ismail. Siti Sarah tadi kan sabar ya, Bu. Kecek ibu tadi, kalau dimadu, Pak, beliau na paik tu, tapi pengabdian kepada suami. Kesabaran beliau itu berbuah. Apa buahnya? Innallaha ma'as sabirin. Sudah tu alai. Wa basyiris sabirin. Allah beserta orang yang sabar, beri kabar gembiralah orang sabar. Apa kabar gembira? Di baliakan wajah Ibu Sarah tu, sarupo anak ambo baumua 19. Ado ndak anak gadih umua 19 datang? Ambo itu bantuak Ibu Sarah tu, Lid, tapi umuanyo lah 200 tahun. Kalau nyo mudo baliak tu datang haid baliak. Atu suburnyo, bergaul Nabi Ibrahim jo nyo. Baranak dapek anak Ishak Nabi. Ishak tu baranak dapek anak Yakub. Yakub tu baranak dapek anak Yusuf. Terus Zulkifli, Zakaria, Yahya, Sulaiman, Daud, ya kan, Ilyas, Ilyasa, sampai Musa, Harun, Isa alaihissalam. Itu dengan anak Ishak. Anak Ismail ndak ada yang jadi nabi, tapi cucunya beberapa ribu tahun kemudian jadi nabi. Itulah dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk surga ndak sadonyo itu? Iya. Jadi nan kito ambiak maniru Nabi Ibrahim ko, mudah-mudahan kito sakeluarga masuk surga. Ndak babini duo nyo doh, Pak. Babini duo buliah kalau pitih Nabi Ibrahim tu cukuik pitihnyo, Ustaz. Cuy, kito caliak. Bakorban tiok ari rayo haji 1000 ikua kambiang. 100 ikua jawi. Cubo bayangan. Ado Ibrahim di Lareh Lago Salapan ko? Iya kan? Nan bakorban 100 ikua jawi? Ndak ado. Iya kan? Tapi alhamdulillah, anak ambo Datuak Pangeran, bininyo ciek, nyo kecek tadi. Anak ciek, nan banyak dinyo ayam. Itu. Ayam. Beko antah lai kanyo agiah talua, antah lah. Ka pulau. Lai kulanyo asiang talua. Jawab ayamnyo indak lah, talua se di. Iya kan? Alhamdulillah. Itu sekadar pembukaan untuk menghangatkan suasana. Kita ndak dilarang berpoligami, Pak. Tapi semuanya harus punya persyaratan yang cukup. Sebab akan dipertanggungjawabkan di akhirat. Kalau kahandak nafsu, Pak, nafsu ko tampek bertengger iblis. Iblis ingin kita hancur lebur. Ingin iblis itu kita menemaninya di neraka. Itu program iblis. Untuk itu, tetaplah ketika kita semua, apa yang akan kita kerjakan penuh perhitungan yang matang, agar kita tidak terjebak dalam lingkaran setan. Ambo taruihkan pitaruah dari Datuak Pangeran nan Putiah tadi. Kito ka baralek gadang, jo doa tadi lah ambo baco, lai baaminan. Nah, kito ndak ingin nagari awak ko bagaduah sudah pemilu tu. Ambo nan takuik ciek, Bu, sampai kini ado urang sumando mamak rumah. Nan disabuik sumando, iya kan? Kan urang tu babini ka sinan, ado kakaknyo atau adiaknyo laki-laki dek nan padusi tu, kan mamak rumah namonyo. Partainyo lain. Ya kan? Partai mamak rumah, koa. Partai sumando, koa. Mereka itu sama mencari massa. Ya kan? Akhirnyo, mamak rumah nan tapiliah, sumando andaknyo sapo-sapo mak rumahnyo ko batahun-tahun. Adiak urang dipakai jo, kan kurang aja tu. Adiak urang katuju jo dah, Pak. Ya kan? Mamak rumah ndak Lai ndak ado urang di Batu Payuang ko cito? Ha, ndak, mudah-mudahan indak. Ini kaum muslimin, kita umat Islam sangat besar dosanya. Karena orang Islam dilarang memutuskan silaturahim. Yang disuruh menyambungkan. Kalau diputus silaturahim, apa resikonya? Kata Rasulullah dalam hadis, "Itsnani min ummati." Ada dua golongan dari umatku, "la yanzuru ilaihima yaumal qiyamah." Dia tidak akan dilihat dua golongan itu oleh Allah di hari kiamat. "Wa la yukallimunallah." Allah ndak akan mengajaknya bicara. Siapa orang itu? Qati'ur rahmi, nan mamutuihkan silaturahim, wa jarus su'i, urang nan jahek jo tetangga. Saya tidak akan bicara politik, tapi bicara Al-Quran. Kalau ingin sukses jadi anggota DPR, ingin sukses jadi wali kota, ingin sukses jadi bupati, ingin sukses jadi gubernur, ingin sukses jadi perdana menteri, ingin sukses jadi presiden, tirulah Nabi Sulaiman. Sabab Nabi Sulaiman tu duo dapek jabatan diagiah Allah, jadi nabi ciek, jadi rajo ciek. Rajo tu samo jo presiden. Nah, kito simak iko yo, Pak. Mungkin Apak bisuak ado nan kasato mancalonkan diri untuak jadi calon bupati 50 Kota. Ya kan? Sia nan ka ditiru tadi? Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman tu, Ibu, ba mangko pantas ditiru, karano inyo dicontohkan sebagai raja yang akan kita tiru di dalam Al-Quran. Nabi Sulaiman banyak badunsanak, tapi kutiko ketek lah nampak cadiaknyo. Ya kan? Jadi, Nabi Daud mampasalasaikan pakaro, masuak kabau urang ka dalam kabun, nyo makan tanaman. Ya kan? Kalau kabau makan tanaman, Pak, itu ndak tacabuik ureknyo doh. Karano gigi kabau tu sabalah ka bawah sajo, tapi tajam. Sabalah ka ateh ndak ado. Alah, Ibu mancubo mancaliak. Ah, caliaklah. Ndak ado gigi kabau sabalah ka ateh doh, Bu. Sabalah ka bawah sajo, tapi tajam. Tu konyo ndak makan kacang tojin. Ni, bapak-bapak. Ya kan? Nyo rumpuik sajo. Jadi, kalau inyo makan tanaman awak, putuih. Indak tacabuik doh. Tapi kalau kudo makan tanaman, tacabuik. Gigi kudo ko ateh bawah nyo maangguak. Ah, tacabuik deh. Jadi, kalau tacabuik jaguang awak, tu tandonyo kudo maambiak. Kalau daunnyo se putuih, tu tando kabau jo jawi. Kalau buahnyo nan ilang, jan kabau jo jawi tu, Pak, tuduah. Itu urang nan maambiak. Ini, bapak-bapak. Ya. Ya kan? Jadi, urang ko daunnyo ndak paralu dinyo doh. Yo, buahnyo dinyo. Ayo cadiak jo urang ko dari kabau, Pak. Yo, kabau daunnyo sajo. Jadi, setelah beberapa kali sidang, ya kan, diputuskanlah suatu hari sidang tu, Nabi Sulaiman pai jo ayahnyo Nabi Daud ko. Kato urang gaek di kampuang ambo, kalau anak ko acok ingin pai jo induaknyo, itu pusa-pusa kapalonyo sabalah suok. Kalau ado anak ingin pai jo ayahnyo kama pai, tu pusa kapalonyo sabalah kida. Kalau inyo gadang salero, tu pusa-pusa di paruik. Asa contohnyo, ambo pusa-pusa di paruik, Pak. Pagi tadi makan lontong di dakek kantua DPR, teh talua sagaleh, atau nasi soto, tambah lo jo goreng pisang. Mangko ambo makan goreng pisang nan dibuek urang tu, pisang nan lah masak, nan lah manih. Ya kan? Ah, sudah tu, pai lalok ka rumah liau lai, ka Kubang, Kubang Badak. Kubang, eh? Kubang Gajah. Setuju? Mano gadang gajah jo badak? Ya kan? Ha, lalok. Ah, tu nyo japuik di Jimmy. Alah, makan lo dipangek situ. Situjuah. Ah, samba talua barendo, salaweh niru talua tu. Ah, tambah jo gulai cancang. Tibo siko, ruponyo urang Batu Payuang ko nan padusi, iyo bundo kanduang bana. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Nyo lambiak bareh di heler, diindang di tampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek. Padinyo sipuluik Tambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang ndak baratah, di tampi ndak badadak, masiak dek ambun tangah malam, kariang dek paneh tangah ari. Lah sudah bareh ditumbuak, dibasuah jo aia pandan, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Antah bara lamonyo bundo kanduang mamasak tadi, ado pangek ikan, ado talua sudah babuih bagoreng baliak, ado goreng baluik jo jariang, ado gulai jariang, kemudian ado anyang pucuak kalikih, iya kan? Karambianyo barandang. Abih dek ambo satangah sia. Lamak bana. Oh, ya Allah, masuaklah bundo-bundo nan mamasak ko ka dalam sarugo, ya Allah. Sabananyo mangko antusias nan ibu mamasak, nan ka dijamu kan ustad tu kan. Anak lain-lain sato makan siko, ah, itulah salodang tabao di upih situ. Ya kan? Kalau indak ustad nan ka ibu undang, lai ka batanak ibu sarupo itu. Lai tadanga dek Apak tu. Dek ambo kamari batuka lo salero Apak. Nah, ini. Banyak kegunaan ustad tu. Sakali lai, ya Allah, masuakkanlah ibu-ibu ko ka sarugo. Ya Allah, nan mancari pambali samba tu lakinyo, ya Allah. Masuakkanlah lakinyo ka sarugo, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Ambo ndak sabia-sabia doh, Pak. Apak ambo doa lo masuak sarugo. Mancaliak wajah-wajah Apak, Apak setia se ka urang rumah sadonyo ko. Amin. Ya. Jadi, diputuihanlah pakaro, diagiahan kabau ko pangganti tanaman tadi. Urang punyo kabau ndak baa dinyo, sabab nan mamutuihan pakaro ko Nabi. Di urang punyo kabun, gadang atinyo. Tanaman ko bisa jo dirawat baru, tapi panggantiannyo siko ka Nabi Sulaiman umua 8 taun baru tu, nyo hadir sinan. Baitu matonyo. Sudah tu nyo bituan tangannyo, "Ayah, maafkan ananda ayah. Saya tadi sudah bertukar pendapat dengan bapak yang punya kerbau ini. Kabaunyo ko sadang hamil. Badannyo gadang kapuak. Kalau diagiahan se kabau hamil ko pangganti, itu ndak tapek keputusan ayah. Maaf ya, ambo 8 tahun baru. Iko samo jo manembak pipik jo mariam keputusan ayah. Indak ka basuo jo bulu-bulunyo ko doh yah, ko dirugian urang punyo kabau. Manuruik ambo, diagiahan kabau ko dulu ka urang punyo kabun, lah lahia anak kabau, lah carai manyusu, anaknyo pangganti tanaman, induaknyo babaliak ka nan punyo." Baitu sakecek Nabi Daud. Iko anak cerdas. Kok Daud nan kini tu hanyo lalah anak nyo ko jo kabek pinggang. Ado nyaleh rajo, nabi yang nasihat elok den di muko urang rami. Jadi ayahnya berpikir ke depan. Orang manyabuik namonyo visioner. Iya kan? Nampak dinyo baso anaknyo ko cadiak. Batua Pak Kim, Bapak Jaksa, Bapak Menteri, usulan anak ambo, batua bana Tuanku. Itu sadang di tangah tulang pungguang, sadang tapek pasang bola, pukua 12 matoari, bak jangguik pulang ka daguak. Ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, pacar dicari bini dapek. Itu tapek nah pandapek anak Tuanku. Iya kan? Ndak berang Nabi Daud ka anaknyo doh, Pak. Kok Daud di sakolah banyak? Caranya, buah muncuang anak tu. Iya kan? Ini dia. Ya kan? Jadi Nabi Daud ko umuanyo panjang, tapi badan lah lamah. Barek bakisa ka nan ringan, jauah bapindah ka nan dakek. Karano rajo ko turun-tamurun, kalau presiden dipiliah. Alah tantu ibu presiden ka ibu piliah bisuak. Kalau indak jo, tantu tu randah nan tene mah. Ya kan? Lai jaleh dapek nan ka Apak piliah. Ambo ndak ka mangecek sia-sia doh. Lai jaleh. Alah mah. Bapak Ibu yang terhormat, karano rajo turun-temurun, anak ambo kan banyak, wah, kecek Nabi Daud. Kok maningga ambo, nan ka manggantian ambo jadi rajo Sulaiman. Iko nampaknyo nan agak cadiak dari nan banyak. Bukan ambo mangecek nan lain pandai, tapi ini banyak kelebihannya, anak ini pintar. Akhirnya dalam usia muda, umur 22 tahun, Nabi Sulaiman menggantikan ayahnya jadi raja. Memang hebatnyo, Bu. Ah, hebatnyo. Nan nyo rekrut manjadi tantara, Pak, ndak urang sajo. Di awak kini kan urang sajo tantara kan nyo. Nabi Sulaiman ndak. Untuk angkatan udara, nyo rekrut buruang. Ah, itu nan ditrainingkan, itu nan dilatih, itu nan disekolahkan. Sabab nyo mangarati bahaso buruang. Tungku mudah jadinyo. Jadi, angkatan laut diangkek dek Nabi Sulaiman jin. Jadi, angkatan darat manusia. Fahum yuzaun. Karena bijaksananya orang yang menggembalakan angkatan ini, walaupun berbeda makhluk, tapi semuanya bersatu. Di awak urang tu sadonyo, Pak. Kok indak tantara lah cakak jo polisi. Kok indak Brimob jo PN. Ha. Urang sado tu, Pak. Karano urang gubalo ndak pandai. Kalau urang gubalo pandai, kandang, sakandang kambiang jo harimau, ndak cakak. Iya kan? Itu. Ya kan? Suatu kali Nabi Sulaiman upacara pagi-pagi. Ado angkatan udara nan tak datang, namonyo buruang hudhud. Ya kan? Berang Nabi Sulaiman. La aral hudhuda. Kemana hudhud ini? Dia tidak disiplin. La u'adzibannahu, nanti akan saya azab dia dengan disiplin yang keras. Au la azbahannahu, kalau perlu saya sembelih. Lah sudah upacara, tibo buruang hudhud. Indak lah pakai baju dinas. Iya kan, nyo imbau Nabi Sulaiman ka kantua. Kamu sebagai atasan jenderal, marsikal, tapi ndak disiplin. Kalau awak jadi kapalo ko mairik parang jo barani, mairik karajo jo usaho. Indak tungkek mambawa rabah. Galak se buruang hudhud. Kenapa kamu ketawa? Tuan, Tuan dek manusia sarupo ambo lo, tantu ado sipek lupo. Tuan lupo ruponyo. Ambo kan lah dimutasikan, ko mutasi ambo. Manjadi kapalo intel kini. Kapalo intel ndak wajib upacara. Indak pakai baju dinas. Kalau baju dinas tu tahu jo urang. Ah, tu ko pakai baju preman. Ndak ambo nan salah doh, Tuan nan lupo je. Tu lah berang se ka ambo je. Ah, lansuang Nabi Sulaiman minta maaf. Acu itu rajo nan bijaksana. Tahu lo nyo salah. Jadi, suatu kali Nabi Sulaiman ko melaksanakan baris berbaris dengan tentaranya. Sebanyak itu jalan yang akan ditempuh, ada di suatu jalan basarang samuik sinan, jutaan samuik. Bajuta-juta samuik sinan. Mandanga sipatu Nabi Sulaiman jo tantaranyo ko lah barantam-rantam dalam tanah, kalua rajo samuik ko bapidato. Naiaknyo ka ateh mimbar samuik lo. Ah, katonyo, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Wahai saudara-saudaraku semut-semut yang banyak, masuklah ke dalam sarangmu jauh-jauh ke bawah. "La yahtimannakum Sulaiman wa junuduh wa hum la yash'urun." Sebentar lagi Sulaiman dengan tentaranya akan sampai di sini. Sepatunya sepatu besi. Biasanya orang-orang besar ini ndak memandang orang kecil. Beko tapijak awak di patu basinyo, mati awak sadonyo, manyuruaklah ka dalam tanah. Karena biasanya yang besar akan malanyau nan ketek sajo. Ah, Nabi Sulaiman mangarati baso samuik, Pak. Baa nyo mandanga samuik manyindia nyo tu, fatabassama dhahikan, tersenyum dia. Setelah tersenyum, dia berdoa. Apa doanya? "Rabbi auzi'ni." Beri saya kesempatan, ya Allah. "An ashkura ni'matakallati an'amta alayya," untuk mensyukuri segala nikmat Engkau, ya Allah. Kalau Sulaiman nan kini tu, disindia dek samuik model tu, nyo siram samuik ko minyak tanah. Iko awak ketek muncuang padiah lo, gitu. Tapi Nabi Sulaiman, jangankan manusia, semut dihargainya. Iya kan? Ako dek kawan nyo lanyo se urang Malayu di pulau, namo dio, Tam? Iya kan? Ndak samuik tingga sinan tu, Pak, urang. Jadi, ndak jadi jalan tu ditampuah dek tantara Nabi Sulaiman doh. Nyo haragoi, jadi apak ko jadi bupati bisuak. Iya kan? Jan dilanyau se urang 50 Kota ko. Nan mamiliah awak jadi bupati tu inyo. Rakyat banyak tu, tu ko bisa awak naiak. Ya kan? Pernah bupati 50 Kota ko, Pak, ndak ambo sabuikan urangnyo doh. Wirid BKMT lah diizinkan di laman kantua bupati. Itu skopnyo Sumatera Barat. Akhianyo lah katibo di hari H, ndak jadi, ndak dapek. Kalang kabuik nan ka bacaramah ambo. Sudah nan katibo ndak tapiliah lai, Pak. Baitu sajo. Ya kan? Kok ka barandai urang sinan, nyo larang ndak baa. Ko BKMT. Nah, ini bapak-bapak. Jadi, iyo kecek manusia, kecek Allah, "Kalla innal insana layatgha arra'ahustaghna." Manusia tu kalau lapua sampai di puncak atehnyo, manuruik ukuran inyo, timbul kesombongan. Aden sadang bakuaso aja. Ndak tahu nyo doh naiak pangguang tu 5 tahun, sudah tu turun pangguang. Kalau elok-elok, siapa tu nyo piliah urang ni? Urang wirid lah diizinan, dicabuik izinnyo baliak. Tu bupati 50 Kota, Pak. Iya kan? BKMT tu skopnyo Sumatera Barat. Ini bapak-bapak. Namonyo ndak basabuik, kalau disabuik gunjiangnyo. Entah tahu apa, entah indak, jaleh. Tapi itu bukan saya buat-buat. Kalang kabuik panitia kama tampek ko ka dipindahan. Pak, ciek kabupaten se wirid BKMT tu, Pak, tu Batusangka, cok maundang ambo tu. Itu ribuan jamaah, apalagi provinsi. Bayangkan ya, Pak, tu bara banyak jamaah. Ya kan? Kalau ndak maaf urang tu di akhirat, nyo dituntuik nanti. Jadi ndak murah jadi pemimpin ko. Jan tiru Firaun, tirulah Nabi Sulaiman. Jadi nyo tanyo buruang hudhud tadi, "Kama engkau sabananyo?" Ya kan? Ambo pai manyalidiki ka nagari urang, tapi ambo kalah intel. A nan engkau caliak, ado di Sabak, urang padusi jadi rajo. Rakyatnyo makmur, PAD-nyo tinggi, masyarakatnyo sejahtera. Iya kan? Nan mangagumkan ambo, rajo padusi tu ndak tangguang rancaknyo doh, Tuanku. Rancak, Tuanku. Bang, kok itu keceknyo ka Nabi Sulaiman, urang urut-urut tu, tahu ibu? Nabi Sulaiman ko masih bujang. Iya kan? Merah muko Nabi Sulaiman, malu. Manga urang rancak nan carito gitu. Di nagari ko banyak, yo nambah bobot lah carito. Ya, jan dipotong kecek ambo lo, Tuanku. Ambo carito nan babobot. Memang, Raja itu rakyatnya makmur, negerinya sejahtera, tapi nyo manyambah matoari, Tuangku. Ah, tu berbobot. Bana rancak, kito anjurkan inyo masuak Islam. Tapi ambo kurang picayo, lai ndak maota se engkau ko, cek Nabi Sulaiman. Agiahlah ambo karajo, cek. Dibuek surek dek Nabi Sulaiman, salasai surek ko, ah, katonyo, "Idhhab bi kitabi haza, bawalah surat ini, letakkan di atas meja kerjanya, sebelum dia baca, jangan engkau kembali ke sini." Nyo caliak se dek buruang hudhud tu dari ateh kayu. Kiro ratu padusi ko ka istirahat siang ari, nampak dinyo surek. Takajuik nyo, Pak. Sabanta mukonyo merah, sabanta pucek, sabanta merah, sabanta pucek. Ndak jadi nyo istirahat, nyo ka bawah baliak. Rupo menteri-menterinyo alun pulang lai. Kito rapek mandadak. Baa itu, Tuangku, ambo dapek surek ko. Dari sia? Min Sulaiman, dari Raja Sulaiman, Palestina. Iya kan? "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Surat ini diawali dengan, apo bismillah tu, Tuangku, kecek menteri tu. Ikolah Tuhan nan sabananyo. Jadi, ambo yakin Sulaiman ko bukan sekadar raja, tapi dia nabi. Tuhan awak kan matoari, Tuangku. Itu hanyo ambo sekadar menghormati leluhur. Tapi ambo kurang pas baso matoari ko Tuhan. Bab itu, malam nyo ilang. Nyo siang se mangawani awak, malam paso awak maiduik lampu je. Kalau Tuhan tu nyo temani awak taruih je. Isi sureknyo, awak nyo suruah masuak Islam. Bagabuang jo inyo. Kita punya senjata yang cukup, amunisi yang banyak, logistik kita penuh dengan makanan. Kita perangi Sulaiman itu. Negeri kita kan negeri berdaulat pula. Ambo suko parang, kecek rajo padusi ko. Pi kok lai manang. Kalau kalah, nagari awak dijajah. Padusi-padusi diperkosa. Sumber-sumber minyak kita diambil. Jadi, baa? Pailah kalian sinan dulu, bawa ameh sakilo. Agiah ka inyo. Sudah tu kalian nan laki-laki pakai baju padusi, nan padusi pakai baju. Kalau takok dinyo beko nan ma nan laki-laki, nan ma nan padusi, iyo nabinyo. Kalau nyo tulak ameh nan sakilo ko, barati nabinyo. Bab itu, nabi ndak amuah disogok. Jadi kini baa mangko sogok mangogok ko mulus, nyo ndak ado nan nabi urang kini ko, jek je dah. Nan tak amuah disogok tu nah. Kalau ndak nyo, kalau nyo tarimo ameh ko beko, barati ndak nabi nyo tu doh. Kito parangi nyo. Barangkeklah urang ko, nan padusi pakaian laki-laki, nan laki-laki pakaian, lah tibo dakek istana Nabi Sulaiman. Ah, kato Nabi Sulaiman, "Selamat datang di kerajaan saya. Silakan Anda masuk. Tapi saya ingin menebak ini. Tuan-tuan yang pakai baju perempuan laki-laki kan? Ibu-ibu nan pakai laki-laki ko perempuan kan?" Tapok tadi. Itu ah nan babaok tu. Ko ameh, Tuangku. Ganti salam bajawek tangan, sisiak lah udang jo kulari manjalo ka tapi pantai, dapek lah lumbo jo tanggiri. Siriah galak pinang manari, mananti tamu marapulai, pangka kapalo baso-basi. Dek kito jolong basuo, batamu iko babaru, ganti salam bajawek tangan, tarimolah hadiah dari rajo kami. Ako, iko ameh. Bara? Sakilo. Tersenyum Nabi Sulaiman, masuak dulu minum ge awak tu. Masuaklah utusan ko sadonyo ka dalam istana Nabi Sulaiman. Tibo di dalam baitu kasadonyo. Dindiang istana tu intan berlian. Ah, kecek Nabi Sulaiman lah, "Atumiddunani bimalin, lai ka pantas ambo manarimo iko? Nan diagiahan Allah ka ambo labiah banyak dari rajo kalian. Kalian jan tasingguang yo, ambo ndak sombong doh. Ambo tambah ameh ko 10 kilo. Baolah pulang, bagi-bagi ka urang miskin sinan." Ah, pulang urang tu baliak. Baa kecek Ratu Bilqis? Dari jauah sajo kami lah takok dinyo, nan ma nan padusi, nan ma nan laki-laki. Ameh baa, ndak amuah nyo manarimo doh, Tuanku. Malah nyo tambah 10 kilo, nyo suruah bagi-bagi ka urang miskin. Ayo, ndak nabi nyo, indak rajo sajo nyo tu doh. Tapi dia termasuk nabi. Kalau dilawan, kalah awak. Sabab nabi ko dibantu dek Allah. Jadi, baa Tuanku, bialah ambo pai ka sinan manyelidiki dari dakek. Iya kan? Tadanga dek iblis Ratu Bulkis ko ka pai ka sinan. Capek-capek iblis ko ka istana Nabi Sulaiman. "Sulaiman," iyo, kata Nabi Sulaiman, "Ratu Bulkis ka kamari." "Ndeh, ndak tangguang rancaknyo ratu tu doh, Sulaiman, tapi ambo mambana, jan tabali kuciang dalam karuang, Sulaiman, beko. Jan kanai ati ka inyo ndak, walaupun nyo rancak." Cek bab itu, kakinyo dari lutuik ka bawah babulu sarupo siamang. Nan iko ko yo tapangaruah Nabi Sulaiman. Jadi, nan namonyo manusia, dek punyo nafsu, bisa dipengaruhi walaupun ndak tersesat. Dipengaruhi. Ndak nyo pikia duo kali Nabi Sulaiman ko, nyo imbau se tukang. Picayonyo jo kecek iblis ko. "Tukang, siko lah." "A kaba, Tuanku?" "Bisa ndak mambuek jalan dari kaco, tampek lalu Ratu Bulkis tu nyo ka kamari? Buek sarupo kaco, pi bantuak aia gadang." Nan kecek Nabi Sulaiman. "Bisa," kecek tukang. Salasai tukang tu, tu nyo imbau jin ifrit. "Jin, siko lah. Tolong aliah istananyo kamari nah. Bisa ndak kau?" Sabalunnyo tibo, istananyo dialiah dari Sabah ka itu ndak karajo main-main tu doh, Bu. Alah ado alat berat geser itu? Ndak ada. Tapi ini mukjizat. Kecek jin, "Ambo bisa mangkek istana tu kamari, qabla an taquma min maqamik." Sabalun tuanku tagak dari duduak, ambo jamin istana tu tibo. Ya kan? Manunjuak lo urang, ndak jin lai doh, manusia yang lebih tinggi lo ilmunyo. "Ambo labiah capek dari itu lai, Tuanku." "Bara?" "Sabalun mato tuanku mangarijok." Ah, sabalun itu, alun mangarijok mato Nabi Sulaiman lai, lah tibo istana Ratu Bulkis tu sinan. Nyo pagandiangan tagak jo istana Nabi Sulaiman. Ah, Ratu Bulkis tibo. Ratu Bulkis ko ka lalu jalan nan bantuak aia tu, takuiknyo kain roknyo ka basah, nyo angkek ka ateh. Otomatis nampak batihnyo lah itu, tu kecek Nabi Sulaiman tu. Ayolah panduto na iblis. Cok paruik padi batihnyo rancak. Nyo kecek di bini ko babulu. Ayolah panduto. Iblis galak, takicuah jo engkau tu. Ratu Bulkis ko tahu lo dek batihnyo dicaliak, nyo turunan capek. Itu ndak aia tu doh, Ratu. Itu istana kaca tu mah. Ah, mandanga itu nyo turunan kainnyo baliak. Nah, kok Sulaiman nan kini tu panjang se caliaknyo tadi. Ndak ado nyo ingek. Ah, tu tamanuang-manuang lah Ratu Bulkis tu tibo sinan. Bab itu, iko istana den siko. Nabi Sulaiman senyum, bertanya dia, "Hakaza arsyuki? Apakah ini istanamu?" "Ka'annahu huwa," nampaknyo iyo, cubo caliak ka dalam. Nyo iyo istana inyo nan dialiah ka sinan mah. Saat itu langsung dia tersungkur. Dia berdoa, doanya ada dalam Quran surat An-Namlu, "Rabbi inni zalamtu nafsi." Saya sudah menganiaya diri selama ini, ya Allah. Nan ambo sambah matoari, ya Allah. Engkau memberi saya jadi raja, jadi ratu, tapi saya tidak bersyukur. "Wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin." Hari ini saya masuk Islam dengan Sulaiman karena Allah Tuhan semesta. Nah, basahadatnyo sekali, Pak. Masuk Islam, ya. Setelah dia masuk Islam, buruang hudhud tibo. Nyo babisiak ka talingo Nabi Sulaiman, bisiaknyo bisiak Sungai Pua. Tadanga bisiak tu. Kan dia orang Cina. Ya kan? Ah, Nabi Sulaiman merah lo mukonyo baliak. Nyo babisiak lo ka buruang hudhud. Kalau kanai ati lamar, selah beko lapeh lo lauak ka ateh kayu, beko. Nyo lamar dek Nabi Sulaiman, Pak. Nyo lamar jo bahaso Ibrani, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, bawolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamo. Tu pantun sindiran tu. Ameh lancuang lai tu, Ibu. Imitasi. Mintak tompang jo ameh, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai. Ah, salamo. Lai ngarati Ibu tu? Ibu balaki tu untuak salamonyo, jan mintak carai. Lai tadanga Ibu tu? Rupo Ratu Bulkis ko atinyo lah di dalam lo. Cubo danga Ibu tadi. Nan malamar ko rajo, sekaligus nabi, kayo lo. Nyo lamar awak ka bininyo, Ibu tulak? Indak kan? Nyo tarimo, a nan kecek Ratu Bulkis ko, kurang laweh tapak tangan niru nan ambo tampuangan tuanku. Hatiku dalam hatimu. Ha, nikahlah urang. Sasudah Nabi Sulaiman nikah jo Ratu Bulkis, seluruh rakyat Saba yang kaya raya tadi masuk Islam. Tu karena bijaksananya seorang pemimpin. Ya kan? Jadi, kok tapiliah jadi, ya, Pak, bisuak sudah pemilu ko, jadi anggota DPR, jadi bupati, jadi gubernur, tirulah Nabi. Kalau Firaun nampak tiru, apak karam di lauik, je. Indak nak karam di lauik, apak jatuah. Kalau jadi pemimpin nan lah jatuah, samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggo, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo. Cubo ulang baliak. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.